Satria, ayo berangkat kerja dulu ya. Ayah, aku nggak sekolah ya, batuk. Kok kagak sekolah batuk? Iya nih batuk. Bukan batuk. Lah itu udah sembuh tiba batuk gitu doang. Bisa bener. Sekolah ya. Ya. Kagak mau deh bocah zaman sekarang. Tibang begitu aja batuk kagak sekolah. Bisa bener. Ya, sekolah ya. Kok nggak mau? Emang mau sakit apaan batuk? Sakit corona apa corolla apa deek? Dah, dia ngambek dah. Bocah zaman now digituin ngambek, nggak sekolah dah. Ampun dah ah.